Je sais tout de toi. Nous sommes une civilisation ancienne. Depuis longtemps, nous avons cessé de craindre la mort, l'obscurité et le silence. Mais vous vous noyez encore dans vos propres peurs. Aujourd'hui, nous allons parler de vous, du point de vue d'un observateur extérieur et impartial. Et ce récit ne vous plaira pas. Vous appelez cela l'amour. Nous l'appelons une crise biochimique. Vos chansons, vos films, vos poèmes, tous tournent autour de la même chose. Un état qui, dans votre biologie, dure quelques mois, au maximum quelques années. Vous avez élevé au rang de culte ce qui n'est en réalité qu'une tempête hormonale, un petit accident chimique dans votre cerveau. Scène. Un adolescent est tombé amoureux. Il ne mange plus, ne dort plus, dessine des cœurs dans ses cahiers, regarde par la fenêtre, soupire. Les parents disent « Il a ouvert son cœur ». Les professeurs écrivent « Un romantique ». Mais nous savons la vérité. La dopamine et la sérotonine ont déclenché un feu d'artifice dans son cerveau. Ce n'est pas de la poésie, c'est un laboratoire. Vous appelez cela un miracle. Nous l'appelons un effet secondaire de la neurochimie. Vous avez romantisé votre comportement animal. Quand votre cœur bat plus vite, vous écrivez des sonnets. Quand vos mains transpirent, vous tournez des films. Quand les hormones se libèrent dans le sang, vous composez des odes, inventez des dieux de l'amour et même des fêtes. Pour nous, cela ressemble à un cas médical. Pour vous, c'est le destin. Vos cultures sont bâties sur ce mythe. Opéra, roman, musique pop, publicité de parfums, millions de films. Tout tourne autour d'une seule idée. L'amour est le plus noble des sentiments. Mais si l'on retire le bel emballage, il ne reste qu'un ensemble de symptômes. Pouls accélérés, pensées obsédantes, anxiété, dépendance. Et le plus ironique, vous êtes fier de ne pas pouvoir le contrôler. Je ne l'ai pas choisi, je suis simplement tombé amoureux. Vous appelez cela sincérité. Nous appelons cela un renoncement à la raison. Scène. Un cinéma. À l'écran, les héros s'embrassent sous la pluie, l'orchestre s'élève, la salle pleure. Les gens pensent, c'est la voix de l'âme. Nous pensons, c'est l'ocytocine qui fait son travail. Ce qui, chez d'autres espèces, se manifeste par des danses nuptiales ou des odeurs, devient chez vous un drame de 2 heures avec du pop-corn. Vos fêtes aussi obéissent à ce culte. La Saint-Valentin. Des millions de personnes courent acheter fleurs, chocolat, bijoux. Les hommes font la queue. Les femmes postent des photos de cadeaux en ligne, attendant des likes comme preuve d'amour. Vous appelez cela romantisme. Nous appelons cela commerce de dopamine. Les mariages, un rituel encore plus absurde. Vous prenez un instinct naturel d'accouplement et vous le fixez avec un contrat de crédit, des feux d'artifice et des robes à des milliers de dollars. Vous appelez cela union sacrée. Nous l'appelons une fête coûteuse, en l'honneur des hormones. Vous avez construit toute une civilisation autour d'un dérèglement chimique. Vous écrivez des poèmes parce que vos glandes libèrent les bonnes substances. Vous pleurez en écoutant des chansons parce que vos récepteurs s'activent. Vous détruisez des familles et même des pays pour un désir qui, biologiquement, n'est pas différent de celui qu'éprouve une chienne en chaleur. Et vous appelez encore cela le grand sentiment. Nous connaissons des civilisations où les unions reposaient sur la raison et des objectifs communs, où les émotions étaient des auxiliaires, non des maîtres, où l'amour n'était pas un effondrement biochimique, mais une décision claire. Je veux être avec toi, parce qu'ensemble nous créons plus que séparément. Chez vous, c'est l'inverse.
Vous êtes fier de perdre le contrôle. Vous appelez faiblesse, force, dépendance, liberté, douleur, romantisme. Et ce n'est que le début. Devant nous, un voyage à travers vos mythes, vos chansons, vos films et vos crédits. Pour vous montrer, votre amour n'est pas un miracle. C'est une crise. Vos poètes aiment dire « l'amour est éternel ». Mais nous savons, l'amour est aussi éternel que l'instinct de reproduction. C'est-à-dire, tant que la biologie existe. Scène, une caverne. Un grand feu brûle, des humains assis autour. Un chasseur revient, jette un morceau de viande aux pieds d'une femme. Elle sourit. Il s'assoit à côté. Pour vous, c'est la naissance de la tendresse. Pour nous, un simple échange. Nourriture contre consentement. Vous appelez cela séduction. Nous appelons cela contrat avant l'invention du contrat. Vos ancêtres ne connaissaient pas le mot amour. Ils savaient seulement cette personne me nourrit, protège mes enfants. Je reste avec lui. Tout le reste, vous l'avez inventé plus tard. Vous avez divinisé un processus chimique. La testostérone provoque l'agressivité et l'envie de conquérir une partenaire. Vous l'avez appelé chevalerie. L'ocytocine crée l'attachement entre mère et enfant. Vous l'avez élargi et dit « c'est l'amour entre homme et femme ». La dopamine donne une poussée de plaisir. Vous en avez fait poésie et chanson. Vous n'avez pas découvert un nouveau sentiment. Vous n'avez fait que renommer des hormones. Scène. Un marché antique. Une femme choisit un homme. Elle ne regarde pas ses yeux, pas son âme. Elle regarde sa lance, sa chasse, la force de ses bras. Pour elle, c'est la garantie de survie des enfants. Mais dans vos histoires, ce détail disparaît. Là, on écrit « Elle l'a aimé pour son courage ». Nous lisons entre les lignes. Elle a choisi celui qui ramenait le plus de viande. Vous aimez parler de premier amour. Mais en biologie, cela s'appelle maturité sexuelle. L'adolescent ressent pour la première fois une décharge hormonale. Son cerveau se reconfigure. Et soudain, il croit avoir trouvé le sens de la vie. En réalité, son corps est simplement prêt à se reproduire. Nous avons vu des civilisations où cette étape était vécue sereinement. Là, on enseignait aux jeunes à gérer leurs émotions, à s'observer, à distinguer biologie et raison. Chez vous, l'adolescent souffre, écrit des poèmes, se jette par la fenêtre, et vous appelez cela tragédie romantique. Ce n'est pas une tragédie. C'est de la chimie déséquilibrée. Vous dites, l'amour inspire l'art. Nous entendons autre chose. L'amour inspire les hormones. Et les hormones vous inspirent à écrire, chanter, filmer. Vous avez bâti toute une industrie culturelle sur ce qui, au fond, n'est qu'une série de décharges chimiques dans le cerveau. Scène, un château médiéval, un chevalier sous la fenêtre de sa dame. Il gratte son luth et chante une sérénade. Tous admirent. Quelle noblesse, quel exploit par amour. Nous voyons autre chose. Son taux de testostérone est élevé. Il veut impressionner et prouver son statut. La chanson n'est qu'un outil social, un signal à la concurrence. Je suis plus fort que vous. Vous avez appelé cela amour courtois. Nous l'appelons marketing nuptial. Un poète du XIXe siècle. Assis à sa table, la bougie se consume. Il écrit des vers sur l'amour non partagé, déchire des papiers, boit du vin, pleure. Vous croyez que c'est grandeur de l'âme. Nous appelons cela manque de dopamine. Ces récepteurs s'étaient habitués au pic de bonheur, mais l'objet est parti. Alors vient le sevrage. Ce qui, chez d'autres espèces, se manifeste par la nostalgie de la meute ou le refus de nourriture. Vous en faites une tragédie mondiale.
Votre littérature a placé l'amour sur un piédestal. Shakespeare a écrit sur Roméo et Juliette. Des adolescents qui n'ont pas maîtrisé leurs hormones et sont morts. Vous en avez fait le symbole de l'amour éternel. Nous y lisons un manuel, comment l'impulsivité adolescente mène à la mort. Vous avez romantisé ce qui aurait dû être un avertissement. Vous avez composé des millions de chansons. La musique pop n'est qu'une suite d'hymnes à la dopamine. Je ne peux pas vivre sans toi. Tu es ma vie. Je mourrai sans ton amour. Des milliards reprennent ces mots en chœur, sans remarquer qu'ils glorifient la dépendance. Vous êtes fier d'avoir bâti une culture autour d'un sentiment qui vous rend faible, anxieux, dépendant. Scène, un cinéma. À l'écran, deux héros se rencontrent, s'aiment, souffrent, se réconcilient, s'embrassent sous la pluie. La salle applaudit, les gens pleurent. Des jeunes filles rêvent d'y goûter aussi. Mais personne ne remarque. Les scénaristes exploitent simplement vos déclencheurs biologiques. Rencontre des regards, dopamine, toucher, ocytocine, séparation dramatique, cortisol, retrouvailles, euphorie. Vos films sont des laboratoires, vos spectateurs, des cobayes. Vous avez transformé l'amour en affaire. Séries, émissions, livres, chansons, publicités. Tout vous vend la même idée. L'amour est l'objectif suprême. Car tant que vous y croyez, vous achèterez des fleurs, des bagues, des chocolats, des billets de cinéma, des abonnements à des applications de rencontres. Vous n'avez pas créé une culture de l'âme. Vous avez créé une culture des hormones. Nous connaissons des civilisations dont l'art s'inspirait de la découverte de l'univers. Là, les poètes écrivaient sur les étoiles, les musiciens composaient sur l'harmonie. Chez vous, les étoiles et l'harmonie importent peu. Vos chansons parlent toujours de la même chose. J'aime, je souffre, je veux, j'ai perdu. L'ironie, c'est que vous savez vous-même que l'amour se vend. Vous l'utilisez dans la publicité. Parfum. Il t'aimera si tu portes cette fragrance. Voiture. Elle te choisira si tu achètes cette voiture. Chocolat. Dis-le avec une tablette. Vous avez transformé une réaction hormonale en outil publicitaire universel. Votre art n'élève pas l'amour. Il l'emballe seulement de beaux mots et vous le revend. Vous avez créé un cercle sans fin. Hormones, art, mythe, attente, nouvelles hormones. Et vous ne remarquez même pas que la chimie vous tient en laisse. Vous aimez affirmer que l'amour est ce qui vous distingue des animaux. Mais nous avons observé vos animaux. Les oiseaux dansent devant les femelles. Les cerfs se battent pour un harem. Les chats se frottent les uns contre les autres en ronronnant. Ce n'est pas de la poésie, c'est la nature. La seule différence, c'est que vous y avez ajouté des rimes et des cérémonies. Mais au fond, vous faites la même chose. Danser, combattre, exhiber des ressources. Un chef tribal, il a des dizaines d'épouses. Non parce qu'il les aimait toutes, mais parce qu'il pouvait les nourrir. Son harem était une banque de gènes. Des millénaires et plus tard, vous lirez dans les livres des histoires d'unions harmonieuses et de grand amour. Vos historiens ont réécrit l'instinct en légende. Nous connaissons des civilisations où l'union ne reposait pas sur la biochimie, mais sur des projets communs. Là, les partenaires se choisissaient pour construire, explorer, créer ensemble. La personne ne disait « je t'aime ». On disait « je veux travailler avec toi sur ce monde ». Vous, vous dites « je ne peux pas vivre sans toi ». Et vous trouvez cela beau. En réalité, c'est un aveu de dépendance. Vos origines de l'amour ne sont pas un mystère céleste. C'est du bruit chimique dans le cerveau que vous avez réécrit en poésie et appelé destin.
votre Dieu de l'amour s'est révélé incroyablement rentable. Aucune réaction chimique n'a rapporté autant d'argent que votre réaction au mot « j'aime ». Vous avez bâti toute une industrie pour vendre des preuves de sentiment. Une bijouterie. Les vitrines brillent, le vendeur sourit. Des hommes font la queue. L'un sort sa carte d'une main tremblante et achète une bague au prix d'une année de sa vie. Pourquoi? Parce qu'on lui a dit « Si tu aimes, prouve-le avec un diamant ». Nous le regardons et pensons « Il achète un morceau de carbone pour montrer le sérieux de ses hormones ». Vous appelez cela romantisme. Nous appelons cela impôt sur l'amour. Vous avez inventé une fête, la Saint-Valentin. Des millions de gens, le même jour, achètent les mêmes fleurs, les mêmes cartes, les mêmes chocolats. Les hommes courent dans les magasins. Les femmes postent des photos de bouquets en ligne, écrivant « Il m'aime ». Vous appelez cela « fête des amoureux ». Nous appelons cela « solde massive d'hormones ». Le mariage, le sommet de l'industrie. Vous prenez une dépendance chimique et vous la fixez avec un banquet, des robes, des bagues, des serments. Une grande salle, des dizaines d'invités, musique, nourriture, feux d'artifice. Le marié et la mariée prononcent donc des mots sur l'amour éternel. Mais nous savons, seule l'hypothèque qu'ils ont contractée pour payer la fête est éternelle. Vous appelez le mariage union sacrée. Nous l'appelons fête coûteuse en l'honneur des hormones. Votre industrie vend l'amour par forfait. Une petite boîte de chocolat, sympathie, un bouquet de roses, passion, une bague, intention sérieuse, une voiture ou un appartement, véritable amour. Vous avez inventé votre propre échelle de valeur des sentiments. Désormais, tout homme sait, la force de l'amour ne se mesure pas aux mots, mais à l'étiquette de prix. La publicité a fait de l'amour le principal moteur de la consommation. Parfum. Il t'aimera si tu portes cette fragrance. Bijoux. Prouve que ton amour est véritable. Voyage. Votre romance sera plus forte après nos vacances. Et vous ne remarquez pas qu'on ne vous vend pas des objets. On vous vend des promesses. Et vous les achetez encore et encore, comme si l'amour pouvait se payer par carte bancaire. Une jeune femme, assise dans un café. Elle regarde la boîte d'une marque, sourit, et la photographie pour les réseaux sociaux. Les likes arrivent, et chacun est une confirmation. Oui, on t'aime. Mais s'il y en a peu, elle commence à douter. Peut-être que le cadeau n'était pas assez cher. Vous avez créé un système où l'amour ne se mesure pas au cœur, mais à l'attention d'inconnus en ligne. Nous connaissons des civilisations où les fêtes de l'amour étaient des fêtes de générosité. Là, les gens s'offrissent des chansons, des poèmes, des gestes de soin. Chez vous, des bouquets qui deviennent des déchets en 3 jours et des bagues qui engraissent les corporations. Vos cadeaux ne préservent pas l'amour. Ils masquent temporairement la peur. Et s'il, elle, ne m'aimait pas assez? Vous avez bâti un immense marché sur un seul mensonge, que l'amour peut se prouver par un achat. Et maintenant, des millions d'hommes travaillent la nuit pour acheter des symboles. Des millions de femmes évaluent des symboles au lieu de sentiments. Vous appelez cela tradition. Nous appelons cela système fiscal hormonal. Votre Dieu de l'amour a trouvé un allié parfait dans votre Dieu de papier. Ensemble, ils ont construit un cycle éternel. L'homme gagne, la femme dépense, le marché croît, les entreprises s'enrichissent. Et vous appelez cela romantisme. Un jeune homme dans un bureau. Dehors, la nuit. Sur la table, un café froid. Il fait des heures supplémentaires pour acheter à sa compagne un sac de marque.
Il croit que c'est une preuve d'amour. Elle reçoit la boîte, la photographie et la poste en ligne. Les abonnés commentent. Comme il est attentionné. Nous voyons autre chose. Il échange sa santé contre un logo. Elle échange de l'attention contre des likes. Et la société encaisse les bénéfices. L'amour est devenu une transaction où le tiers gagne toujours. Vous avez créé un culte du cadeau. Les hommes craignent d'être accusés d'avarice. Les femmes craignent d'être accusées d'ingratitude. Alors les deux obéissent au marché. Vous croyez le faire pour vous-même. En réalité, vous servez une industrie qui vous a soufflé. Les vrais sentiments se mesurent en achats. Le marché moderne est allé encore plus loin. Il a inventé les applications de rencontres. Métro. Des gens assis côte à côte défilent sur Tinder. Un glissement à gauche, un glissement à droite. Personne ne se regarde dans les yeux. Tous regardent des photos et des descriptions comme des emballages. Celui-ci convient, celui-là non. Vos rencontres romantiques sont devenues l'interface d'une place de marché. Vous croyez choisir un partenaire. En réalité, c'est l'algorithme qui choisit pour vous, qui paiera un abonnement, qui passera plus de temps, qui laissera plus de données. Nous connaissons des civilisations où l'union se cherchait à travers une tâche commune. Les gens se rencontraient pour construire, explorer, créer. Chez vous, on se rencontre pour comparer des marques, des salaires, des photos. Votre dieu de l'amour est devenu l'outil du département RH, du capitalisme. Anniversaire. Une jeune femme ouvre une boîte contenant un nouveau smartphone. Elle est heureuse. Mais son bonheur dure jusqu'à ce que son ami poste une photo d'un cadeau plus cher. Vous croyez l'avoir rendue heureuse. En réalité, vous l'avez intégrée à une course, une compétition éternelle de cadeaux, de marques, de symboles. Souvent, vos familles se bâtissent sur le crédit. Vous vous mariez, achetez une voiture, prenez une hypothèque, et vous appelez cela le début de la vie commune. Mais ce n'est pas la vie, c'est la gestion conjointe des dettes. Votre dieu de l'amour est devenu co-auteur de contrats bancaires. Vous avez inventé vous-même le dicton « L'homme doit, il doit gagner, il doit offrir, il doit payer, et la femme doit dépenser. » Dans ce système, tous sont heureux seulement tant que l'argent est là. Quand l'argent s'épuise, l'amour aussi. Nous avons vu des civilisations où le partenariat n'avait rien à voir avec l'économie, où l'union était celle de deux esprits, pas de deux portefeuilles. Chez vous, le cœur bat non pour des sentiments, mais pour des chiffres sur un compte bancaire. L'ironie, c'est que vous en êtes fier. Vous écrivez « Il m'a acheté une bague, donc il m'aime ». Vous racontez à vos amis « Elle accepte mes cadeaux, donc elle m'apprécie ». Mais un amour qui repose sur un reçu ne résiste pas à la vie. Vous avez construit une économie sur les sentiments, et des sentiments sur l'économie. Et maintenant vous confondez l'un et l'autre. Vous croyez qu'un crédit est de l'amour, et que l'amour est un crédit. Vos poètes aiment répéter « L'amour donne des ailes ». Mais en réalité, ils vous enchaînent. Ce n'est pas un vol, c'est une dépendance. Un adolescent assis la nuit dans sa chambre. Le téléphone brille. Il relit sans cesse la conversation avec une fille. Il ne peut pas dormir. Ses mains tremblent. Son esprit tourne toujours autour du même visage, du même mot. Il pense, c'est ça l'amour. Nous savons la vérité. C'est une addiction à la dopamine. C'est le même schéma qu'un toxicomane attendant sa dose. Vous dites, l'amour apporte le bonheur. Nous voyons, l'amour suit les mêmes cycles qu'une drogue. D'abord l'euphorie. Le monde est lumineux. Chaque regard est une fête. Puis,
l'accoutumance. Il faut plus d'attention, plus de preuves, plus de « tu me manques », puis le manque. Il suffit que l'autre s'éloigne et surgisse douleur, panique, insomnie. Vous appelez cela cœur brisé. Nous appelons cela syndrome de sevrage. Une femme adulte après un divorce. Elle est assise dans sa cuisine, une tasse de thé froid sur la table. Dans son téléphone, des photos du passé. Elle pleure et dit à ses amis « Mon cœur est brisé ». Nous entendons autre chose. Son corps se réadapte sans les hormones habituelles, comme un organisme sans cigarette. Ce n'est pas de la mystique, c'est de la biologie. Votre Dieu de l'amour est cruel. Il promet le bonheur, puis le retire. Et pourtant, vous y retournez. Comme des dépendants reviennent à la drogue, sachant que ça fera mal. Vous êtes bien fiers de votre passion. Mais la passion, c'est l'anxiété en costume. Vous vantez votre jalousie. Mais la jalousie, c'est la peur de perdre la dose. Vous écrivez des chansons sur la séparation. Mais la séparation, ce n'est qu'une chute du taux d'ocytocine. Nous connaissons des civilisations où les émotions n'étaient pas des maîtres. Là, dès l'enfance, on enseignait. Oui, ton cerveau génère des tempêtes chimiques, mais ce n'est pas toi. C'est un outil. Les gens savaient distinguer où est le sentiment, où est la dépendance. Chez vous, c'est l'inverse. Vous êtes donc fier d'être emporté. Vous écrivez des odes à votre propre manque. Un homme sous la fenêtre de son ex. Il crie, pleure, menace. Ses amis disent, il l'aime à la folie. Nous savons, il traverse un sevrage. Son cerveau réclame la source des hormones. Mais vous appelez cela folie romantique. Vos films romantisent donc la souffrance. Vous montrez des héros qui se tourmentent, pleurent, brûlent de nostalgie. Et le public pense, voilà le véritable amour. Nous voyons autre chose, une crise d'abstinence mise en scène. Ironiquement, vous craignez d'autres dépendances. Alcool, drogue, jeu. Vous créez des centres de réhabilitation, écrivez des lois. Mais la dépendance appelée amour, vous en avez fait un culte. Vous lui chantez des hymnes. Vous apprenez aux enfants que tomber amoureux, c'est le bonheur. Vous justifiez des meurtres et des tragédies par le mot amour. Votre Dieu aime la souffrance. Il a fait en sorte que la douleur devienne la preuve de la force des sentiments. Plus vous souffrez, plus votre amour paraît authentique. Nous connaissons des civilisations où la souffrance était un signal. Quelque chose ne va pas. Chez vous, la souffrance est devenue un label de qualité. Vous appelez cela grandeur des sentiments. Nous appelons cela esclavage de la chimie. Vous dites, le mariage est l'union sacrée de deux cœurs. Nous disons, le mariage est un contrat, scellé par un crédit et la peur de la solitude. Mariage. Une grande salle, des dizaines d'invités, de la musique, une robe au prix d'une voiture, des feux d'artifice, des photographes. Tout le monde applaudit. Les mariés se jurent un amour éternel. Mais dans la pièce voisine repose un contrat avec la banque. Une hypothèque de 30 ans. Vous appelez cela le début d'une nouvelle vie. Nous appelons cela gestion commune de dettes. Le mariage dans votre culture n'est pas de l'amour. C'est un contrat juridique. Il règle les biens, les enfants, l'héritage. Mais vous le couvrez de poésie et de vœux. Vous craignez d'avouer, vous avez besoin de garanties. Garantie que la personne ne partira pas, que les biens seront partagés, que les enfants seront légitimés. Vous romantisez la bureaucratie. Historiquement, votre mariage n'a jamais été une affaire de sentiments. Dans l'Antiquité, les familles concluaient des alliances pour des terres, du bétail, du pouvoir. Deux chefs se serrent la main. Leurs enfants se tiennent à côté,
sans se regarder. Et tout le monde dit, c'est l'union de deux cœurs. En réalité, l'union de deux patrimoines. L'amour n'y était pas. Mais des siècles plus tard, vous avez réécrit l'histoire et déclaré: le mariage a toujours été fondé sur l'amour. Aujourd'hui, vous continuez la même tradition. Le mariage est une transaction. L'homme doit apporter des ressources. La femme doit enfanter et garder le foyer. Et ce n'est que depuis quelques siècles que vous avez collé par-dessus l'étiquette romantisme. Un couple après 10 ans de mariage. Assis à table, dînant. Sur la table, des assiettes, la télévision en fond sonore, des conversations sur les factures. Ils ne parlent pas de sentiments. Ils parlent de paiement, de travail, de réparation. Et tout cela sous le signe de l'union sacrée. Votre Dieu de l'amour n'est pas durable. Les hormones flambent, mais s'éteignent vite. Pour maintenir les gens ensemble, vous avez inventé le contrat. Vous avez forcé l'État et l'Église à sceller ce que la nature détruit. Vous avez enchaîné l'amour aux impôts, au crédit, aux lois. Nous connaissons des civilisations où l'union se fondait sur un projet. Nous sommes ensemble tant que nous avons envie de construire. Là, personne ne jurait, pour toujours. On disait, tant que notre union apporte joie et utilité, elle vit. Quand ce n'est plus le cas, nous avançons séparément. Vous craignez la liberté. Alors vous vous accrochez au contrat. Votre mariage ne parle pas d'amour, il parle de propriété. De qui appartient, à qui, de qui sont les enfants, de qui héritera de l'appartement après le divorce. Et pourtant, vous continuez à répéter, le mariage, c'est une affaire de sentiments. Nous voyons vos mariages, et cela nous attriste. Au lieu d'une fête de l'union des esprits et des cœurs, nous voyons une fête des dépenses. Au lieu de la joie, la peur de ne pas accomplir la tradition. Au lieu d'un vrai choix, la pression de la famille, de la société, de la publicité. Vous appelez le mariage une preuve d'amour. Nous l'appelons une tentative d'enfermer une crise biochimique dans une cage de loi. Vous aimez répéter « l'amour triomphe de tout », mais les statistiques disent le contraire. La moitié de vos mariages se terminent par un divorce. Des millions se trompent mutuellement. Des milliers de films se moquent de la vie conjugale. Votre amour éternel dure en moyenne 5 ans. Et ensuite, votre mythe commence à s'effondrer. Un tribunal. Le juge lit d'une voix sèche. Le mariage est dissous. L'homme et la femme sont debout, sans se regarder. Autrefois, ils juraient dans le bonheur et dans le malheur. Aujourd'hui, ils se disputent sur qui gardera les meubles et quand les enfants passeront les week-ends. Vous appelez cela divorce. Nous appelons cela la fin d'un contrat biochimique. L'amour que vous croyez éternel s'est révélé être une location temporaire. Vos hormones n'ont pas résisté à l'épreuve du temps. Et vous vous accusez, tu as cessé de m'aimer. Non, c'est la chimie qui vous a relâché. Mais vous refusez de l'admettre. Alors vous inventez des histoires de mauvaises personnes et de destins incompatibles. Un couple dans un restaurant. Elle regarde par la fenêtre, lui fait défiler son téléphone. Ils sont ensemble depuis 10 ans. Le repas refroidi. Les conversations tournent autour des réductions et des factures. Personne ne crie, personne ne se dispute. La chimie a disparu depuis longtemps. Vous appelez cela routine. Nous appelons cela la fin naturelle de la crise hormonale. Vos films et livres enseignent. L'amour, c'est pour toujours. Mais la vie montre. L'amour, c'est tant que les hormones bouillonnent, tant que le corps est jeune, tant que la nouveauté excite, puis viennent fatigue, ennui, irritation.
et vous commencez à chercher une nouvelle source d'hormones. Tease. Un homme écrit des messages à une autre femme pendant que son épouse dort à côté. Une femme rencontre un ami de chat pendant que son mari travaille. Ils disent « ce n'est qu'un flirt ». En réalité, c'est la recherche d'une nouvelle dose de dopamine. Votre amour finit rarement par la fidélité. Le plus souvent, il finit par la trahison. Vous avez inventé le cynisme comme remède contre le mythe. L'amour n'existe pas, disent ceux qui ont été quittés. Tous les hommes sont pareils, disent les femmes fatiguées d'attendre du romantisme. Toutes les femmes sont intéressées, disent les hommes qui ont été trompés. Et voilà que des générations entières grandissent dans la déception, nourries de mèmes sarcastiques sur les relations. Nous connaissons des civilisations où l'union de deux êtres ne reposait pas sur l'illusion du pour toujours. Là, on disait honnêtement, nous sommes ensemble tant que notre union fonctionne. Personne n'y promettait l'éternité. Chez vous, au contraire, on promet l'éternité et on récolte la désillusion. Ironie du sort. Vos désillusions deviennent elles aussi une culture. Vous écrivez des chansons sur les cœurs brisés. Vous tournez des comédies sur les divorces. Vous produisez des émissions sur les infidélités. Même le cynisme, vous l'avez transformé en marché. Votre mythe de l'amour ne résiste pas à la réalité. Mais au lieu d'admettre, c'est de la chimie, c'est temporaire, vous continuez à jouer la pièce. Vous prétendez avoir trouvé l'éternité, alors qu'en réalité, vous n'avez trouvé qu'un nouveau cycle de crise. Vous appelez cela tragédie. Nous appelons cela symptôme. Vous êtes convaincu que l'amour doit nécessairement être tempête hormonale, tragédie, jalousie et crédit. Mais nous avons vu des mondes où tout est différent. Là, l'union n'est pas dépendance, mais coopération. Là, l'intimité ne rend pas plus faible, mais plus fort. Une planète où les unions se fondent sur des projets. Deux êtres se rencontrent et disent « Nous sommes ensemble parce que nous voulons explorer les étoiles. Nous sommes ensemble parce que nous voulons construire une ville. Nous sommes ensemble parce que nous sommes passionnés par la même tâche. » Leur relation ne dépend pas de la dopamine. Elle dépend d'un objectif commun. Quand l'objectif est atteint, l'union s'achève. Sans tragédie, sans jalousie, sans cœur brisé. Simplement un nouveau chapitre. Nous avons vu une civilisation où il n'existe pas de sexe fixe. Leurs êtres changent à queue penche de forme, selon les étapes de vie. Pas de lutte pour un partenaire, pas de jalousie, pas de il et elle. Leur attachement repose sur le respect du changement. Chez vous, chaque changement est perçu comme une trahison. Il existe des mondes où la biologie ne domine pas la raison. Là, on enseigne dès l'enfance. Tu ressens de l'émotion auprès de cette personne. Bien, mais souviens-toi, c'est de la biochimie. Tu peux la respecter, mais tu n'es pas obligé d'y obéir. En grandissant, ces êtres savent utiliser les émotions comme énergie, non comme chaîne. Même votre propre science-fiction a parfois effleuré ces idées. Chez Lem, dans Solaris, l'homme fait face à un phénomène qui ne rentre pas dans ses catégories habituelles de l'amour. Il ne le comprend pas et souffre parce qu'il est habitué à ce que les sentiments soient clairs. Chez Le Guin, il y avait des mondes où l'attachement n'avait pas de propriétaire et ne se mesurait pas en contrats matrimoniaux. Dans Star Trek, on montre un monde où l'humanité a dépassé le culte de l'argent, et avec lui, le culte des souffrances amoureuses. Là, les unions se fondent sur la liberté, non sur la jalousie. Saine, un monde où l'amour est une conscience partagée. Deux êtres unis à leurs pensées
partagent leur mémoire, échangent leurs souvenirs. Il n'y a ni secret, ni méfiance. Leur intimité ne repose pas sur des hormones, mais sur une compréhension totale. Vous appelleriez cela trop rationnel. Eux l'appellent plus intime que ce que vos cœurs peuvent imaginer. Nous connaissons des civilisations où, au lieu de jalousie, il y a gratitude. Là, quand un partenaire s'en va, on lui dit « Merci pour le temps que nous avons partagé ». Chez vous, le départ est perçu comme une trahison. Vous avez bâti votre culture sur le drame. Eux ont bâti la leur sur la coopération. Vous écrivez des chansons sur la douleur. Eux écrivent sur l'harmonie. Vous célébrez des mariages à crédit. Eux célèbrent des projets communs qui servent la société. Votre amour passe toujours par la dépendance. Leurs unions passent par la liberté. Vous appelez cela romantisme. Nous appelons cela maladie. Vous appelez l'amour un miracle. Nous l'appelons une erreur d'interprétation. Votre cerveau sécrète des substances et vous décidez que c'est le destin. Vos récepteurs réagissent à une caresse et vous écrivez des poèmes. Vos hormones fluctuent et vous fondez des familles, des villes, des civilisations. Vous avez romantisé ce que, dans d'autres mondes, on appelle depuis longtemps une crise biologique. Votre pouls s'accélère et vous déclarez une guerre. Votre passion s'enflamme et vous vendez bagues, fleurs, voyages. Vos hormones s'éteignent et vous appelez cela divorce. Vous avez composé des millions de chansons. Chaque deuxième vers de votre musique parle d'amour. Mais si l'on retire rime et accord, il reste les mêmes symptômes. Euphorie, angoisse, manque. Vous n'avez pas écrit sur l'âme, mais sur la dopamine. Non sur l'éternité, mais sur un déséquilibre chimique passager. Votre art, votre culture, votre publicité, tout est construit pour vous maintenir dans cette dépendance. On vous a inculqué que sans moitié, vous êtes incomplet, que sans cadeau, l'amour n'est pas vrai, que sans mariage, l'union n'est pas légitime. Et vous obéissez docilement à ce culte. Vous prenez des crédits, achetez des bijoux, organisez des fêtes de dette. Votre Dieu de l'amour ne vous libère pas. Il vous tient en laisse. Il dit « Tu es heureux tant que je te donne des hormones, mais demain, je te les retirerai, et tu souffriras. » Et vous souffrez. Vous appelez cela romantisme. Nous appelons cela esclavage. Nous connaissons des civilisations où l'attachement est un choix, où l'union est un projet, non une chimie, où les humains ne renoncent pas à la raison au profit des hormones, mais utilisent la raison pour guider les sentiments. Vous, au contraire, êtes fiers de perdre la tête. Vous glorifiez la faiblesse comme si c'était la plus grande force. Ironie, vous craignez d'autres dépendances, alcool, drogue, jeux. Vous les soignez, les interdisez, les chassez. Mais la dépendance appelée amour, vous l'avez sanctifiée. Vous apprenez aux enfants à en rêver. Vous glorifiez la souffrance. Vous justifiez meurtre et guerre par le mot amour. Vous dites, l'amour est ce pourquoi il vaut la peine de vivre. Nous disons, vous vivez pour une crise chimique qui, en moyenne, dure quelques années et se termine par l'ennui ou la douleur. Votre éternité a toujours une date de péremption. Vous avez bâti une civilisation sur le culte des hormones. Et maintenant, vous souffrez de votre propre biologie, en l'appelant poésie. Vos chansons, vos films, vos mariages, vos divorces, tout cela n'est qu'un cycle de crise que vous avez divinisé. Vous appelez cela le plus grand des sentiments. Nous appelons cela votre plus beau mensonge. Vous êtes fiers de ce que vous appelez amour,
Mais, vu de l'extérieur, ce n'est pas une force. C'est une faiblesse que vous avez appris à romantiser. C'est une crise que vous avez transformée en culte. Vous composez des poèmes à partir de symptômes. Vous prononcez des vœux à partir d'hormones. Vous écrivez des légendes à partir de biologie. Mais quand la chimie s'éteint, vos légendes s'effondrent. Et il reste le silence, une cuisine vide, des yeux étrangers et le sentiment d'avoir été dupé. Vous dites, l'amour fait de nous des humains. Nous voyons autre chose. Il fait de vous des dépendants. Il vous pousse à commettre des folies, à perdre la raison, à sacrifier des vies. Vous avez élevé un dérèglement passager au rang de sainteté et vous l'avez appelé éternité. Nous n'intervenons pas, nous observons seulement. Et la seule question est, que restera-t-il de vous quand vos hormones se tairont? Quand la biologie cessera de jouer de la musique? Quand la crise se terminera et qu'il n'y aura plus de poésie, nous reviendrons et nous verrons qui vous êtes sans votre plus beau mensonge.